Cov nyuj mus no, mus, mus, mus. Tsov tom no, yog saib tsis taus luag tej, yuav coj luag tej muam tsom mus ua pob mus ntsuab tais, tseem hais tias tsis yuav yog xa tuaj na has. Cov nyuag tsov tom no ntshe yog tuaj zij kuv tus ntxhais ntag. Tab sis zoo qhov zij tsis tau kuv tus ntxhais, zij tau niag pog awm no xwb os. Yog hais tias tseem zij tau kuv tus ntxhais thiab muab nws ntaus pob mus ntsuab tas no thiaj mam ntshe haj yam os. Nyuag tsov tom no, saib tsis taus luag tej, tuaj zij luag tej na has, zij tau niag muam tsom no ntag sas. Tsis txhais yuav li. Tij laug, tsis yuav, lawv muab peb ntes khi ces kav tsij yuav los mas. Cuag na, yuav tsi, yuav tsi kuv xub tuag xwb. Tau tau kuv tub. Dab tsi na tij laug? Kwv Vam Tub, thaum peb tham mas tias mus yuav rau kuv no, tab sis mas kuv yuav tsis yog ces koj tsis muaj poj niam ces muab rau koj, kuv mam ua tus them nyiaj. Tij laug, thaum peb tuaj es koj twb tias yuav rau koj xwb ne, ua cas tam sim no es koj tseem ntes kuv yuav cas na? Kuv yeej tsis kam yuav li os, koj yuav xwb na. Ua, kuv muaj poj niam na, koj twb tsis muaj poj niam koj yuav li mas. Tij laug, koj twb tias niam tij tsis zoo no ces koj kuj yuav los as. Ua, koj twb tsis muaj poj niam na, yog zij tau tus kuv hais rau nej mas kuv thiaj yuav, zij tau tus no ces koj yuav los mas. Kuv twb pab koj txog tam no na es koj tseem ntes kuv yuav thiab los? Koj tsis yog kuv tus tij laug os. Ua, koj tsis muaj ko hais nyuaj dhau lawm. Leej Nyaj, koj tsis muaj poj niam ces koj yuav los mas. Niag laus mus ntawd Txooj Nplha, koj xav kom peb muab teeb meem los koj tseem kom wb yuav thiab na? Ua, tus laus no na, neb tsis yuav neb tseem kom kuv yuav thiab kuv cas nrog puab. Koj twb paub tias zoo li ko, koj tseem kom wb yuav tau li cas? Koj paub tias wb tseem hluas tshaj koj na, wb cas txawm nrog pw na. Ua, kuv yeej paub tias neb hluas tshaj kuv thiab, neb tsis xav tab sis mas neb tsis muaj poj niam ne, neb kuj yuav no. Txooj Nplha na, hais no xwb mas, yog tias koj tseem xav kom Vam Tub wb mus nrog koj hais niam tij ces koj tsis ua zoo na. Yog tias koj tseem ua ntau ces wb mus tsev tam sim no na ho. Yog neb hais no ces yuav los yuav los mas, tab sis kuv yuav ces kuv tsis nrog pw li ntag. Txooj Nplha na, yog tias koj tseem ua li ko ces yog tias koj tseem tsis nrog pw ces koj mag na ho. Txawm yog nyuaj mus koj kuv thiaj kom neb yuav ntag los neb tsis muaj poj niam na. Koj ntsej muag ruam ntawm koj na. Vam Tub wb thiaj tias zij thaum tseem ntxov es thaum peb pom ntawd ne, koj pheej tias kom lig no peb thiaj zij tau yuam kev no mog. Tau kuv hais ntawd rau neb na, yog peb zij thaum ntxov ces tsam nws qw thiab nws tsis kam ces cov neeg tuaj saib coob na. Txooj Nplha, kuv xav tias ntshe koj txoj hmoo ntshe yeej sawm tus poj ruam no, es Vam Tub wb hais los koj thiaj tsis yuav. Niam, yog txoj hmoo qhov twg na? Qhov twg li poj ruam no koj yog liab yam tus ntawd thiab na. Kav tsij mus xwb los mas, tau poj niam tshiab tseem ua tas npaum koj thiab. Poj niam tshiab laus mus no na, neb kuj yuav los mas neb tsis muaj poj niam na. Ub, Txooj Nplha, lam tau, wb cas yuav na. Thaum lub hauv paus peb tuaj yuav twb tias yuav rau koj ne. Koj ntsej muag ruam ntawm koj na, kuv tsis yuav koj na, kuv yuav koj mus nrog niam loj pw xwb na. Txooj Nplha, kuv txhob hais koj ne. Yog los mas. Txawm tuav koj tsis tsaug los txiv twb yuav niam yau os. Es yog li txiv yuav niam yau, tau tus zoo li cas na, es niam puas tau los na? Ho yog niam tsis los los mas niam pw tom tsev loj xwb. Ua, es koj hais li koj es txiv twb coj niam yau los hauv tsev no los? Ho yog txiv tsis coj los mas twb coj lwm lab tais, txiv muab saib has yog niag poj ruam xwb txiv twb rov qab muab xa rov qab os. Yog li es tseem yog poj ruam li cas na, thiab txiv tseem muab kauv zoo mus cas txiv ho coj los na? Ho yog txiv lawv ces tsis muab txoj phuam khwb kiag nws taub hau ces txiv muab txhom lwm qab ces txiv muab cab nkag hauv txaj xyov cas txiv cia li rov qab muab cab tawm los xwb. Hu, cas txiv cas mus ruam tag npaum li na, es txiv twb mus tham leb thaum twg na? Txhais Tuam, txiv tias txiv yuav tus hluas xwb os, tab sis txiv mus zij yuam kev xwb no. Tub Ris, yog li ntawd yog lawv poj niam los yog hluas nkauj na? Tsis yog hluas nkauj Txhais Tuam, nws yog nkauj hlob, tib si txawj hais lus tseem piav tes xwb. Ne, txiv tsis mloog qhov hais ntawd los txiv thiaj mus yuav tau niag poj ruam ntag. Ne, piav tes ntse ntse xwb Txhais Tuam, nws tias yog txiv tsis yuav nws ces nws yuav nyiaj ntau no. Hu, nrog cov ruam tham xwb ces hais tsis zoo li no xwb mas, yog yuav tsis yuav mas mus nrog cov ntse tham os. Tau nws hais li ntawd los txiv twb muab nws ntaus poob mus ntsuab xiab nws thiaj yuav nyiaj ntau no mas. Ho yog txiv twb muab nws lwm qaib tais, txiv twb muab nws coj mus hauv txaj, txiv muab nws ntaus mus ntsuab xiab nws thiaj hais li ntawd mas Txhais Tuam. Ne, tau txiv zoo li ntawd los txiv muaj plhus dhau li ntag. Yog los mas Txhais Tuam, txiv tias kom tub qos liab mus ntes qaib los lwm no nws twb tsis kam li, kuv kom tub qos liab txhob mus ntes no. Dab laug, nws yeej tsis kam yuav txiv, tiam sis txiv muab nws coj los mus, txiv muab nws ntaus tas nws yeej tsis txaus siab li os. Yog li ntawd leej twg nrog txiv mus yuav na? Dab Txhais Tuam, Nkaj Nyag thiab txiv Vam Tub nkawd xwb mas. Hu, muaj plhus mus nkawd ces poob nyiaj los nkawd them na, ho lub neej tsis zoo los kom nkawd lav xwb los mas. Txhais Tuam, kuv twb hais koj lawm, koj es tsab txiv cai na, zaum no niam thiab txiv nkawd lub neej yuav tag ces koj lav na. Koj niam, tseem kuv tsa cai rau txiv los kuv niam tau nrog txiv mus yuav cas na, txiv mus yuav txiv xwb ne. Nyab Xaiv Tuam, neb tsis paub tias twb nyuaj siab cas neb tseem sib ceg na, cov txiv xa mus xyov lawv kam los tsis kam li os. Maum Roob Riam, yog tias nws tsis kam ces txiv yeej yuav li hos, tsis pom tias nws twb hais nyuaj tau ntawd cas. Koj niam, yog li ces muaj niam tuaj peb zaum sib sab laj tos. Ntuj Xaiv Tuam, niam cas kam na, puas tas Maum Roob Riam twb mam hais niam, niam cem cem xwb. Es niam phem phem xwb ces ib pliag ces txiv tau niam ncauj ntag ho. Ho yog niam tias txiv twb xav yuav niam ncauj dhau ces txawm tau tus laus mus cas kom txiv kav tsij yuav no a. Ntuj, nyab Xaiv Tuam, niam yuav quav ntsej li os, xyov hais puas tau niam li os. Kav liam los mas, txiv lawv twb xa pais lawm ces seb ib pliag los seb Hmoob puas yuav nyiaj ntau xwb os. Dab Xaiv Tuam, xyov nws yuav txiv los nws tsis kam yuav txiv, txiv yuav poob nyiaj ntau li os. Yawm yij, yog txiv tseem yuav leej niag ntawd ua niam ncauj ces ntshe txiv phem mus ntawd na, ces ntshe txiv kawg muab ntaus xwb os. Ntuj, Xaiv Tuam, tub qos liab, xyov txiv ntaus nws los yog nws ruam nws ntaus txiv xwb. Kuv hais no xwb mas tos tso. Ua, Txawj Npha tseem muaj dab tsi hais na, twb los txog tsev ces pais no mas. Kuv hais no rau neb xwb mas, yog tias tus pog laus no yuav kuv na, kuv yuav rau koj niam tij xwb ho, kuv tsis nrog pw li ho. Tij laug, koj tias yuav rau niam tij na, nws kam yuav niam tij cas na, nws tsis yuav koj xwb los mas. Kuv hais no rau neb xwb mas, kuv yeej tsis pub nws nrog kuv pw li ho, kuv coj nws los nrog koj niam tij pw xwb ntag ho. Ua li ko mas ntshe kuv xav tias teeb meem haj yam loj xwb os, peb kav tsij coj pais seb niam tij hais cas lawm xwb os. Nkaj Nyag, koj niam tij na phem mus ntawd na, nws yuav cas kam na. Laus thiab ruam no ces kuv tsis nrog pw li ntag. Kav tsij pais. Koj niam, koj niam. Cas rov qab tuaj los no txiv? Tsam cas cas na, tsis mus koj niam tuaj na. Ua li cas na? Koj phem phem ces kuv yuav tau tus niam yau rau koj lawm. Tus niam yau koj, koj tsis yog yuav rau koj, koj tseem tias koj yuav los rau kuv. Koj twb ntshaw es koj thiaj li yuav ne. Koj kav tsij yuav xwb na, twb tsis yuav tau tus kuv nyiam ne, yuav tau tus laus no ces koj kav tsij yuav xwb. Kuv nim hais rau koj hais tias kom koj mus yuav es kom koj yuav los rau kuv no los, niag ntsej muag dev ntawm koj es koj na, phob fab tshaj plaws sim neej no li na, tsis ua ib leej txiv zoo li na. Leej twg hais kom koj mus coj lawv tus ntxhais laus laus ko los na? Yog kuv xav yuav nws cas na, tso tom ruam lawm na, tas ces kuv cov yog kuv tus hluas nkauj thiab, peb thiaj li yuam kev na. Koj tseem yuav hais tias niag ntawm koj es yog tsov tom ruam, ruam ces yog niag ntsej muag ntawm koj ntag los, niag ntsej muag koj es koj ua txhua tsav txhua yam xwb na. Tam sim no koj coj tau lawv tus ntxhais los lawm ces koj cia li yuav xwb los mas, yuav na koj na. Npaj, koj tus neeg ntawm koj na, koj twb yog kuv tus poj niam na, koj tseem tsis pab kuv, koj tseem pab niag poj ruam thiab. Koj na, kuv yuav koj los mis laj ntawd xwb. Koj yog kuv tus txiv tiag, es zoo li koj xwb kuv yuav cas pab? Tam sim no koj tseem hais tias koj yuav tus poj awb ko los rau tus mis loj li kuv. Tam sim no ces kuv hais no rau koj xwb no mas, koj kav tsij yuav tus ncaj siab ko na, nrog tus ncaj siab ko nyob pw ib no na. Txhob vam, kuv cas yuav koj na, kuv yuav koj los mis loj xwb. Tso kuv na, tso kuv. Kav tsij yuav kiag ncaj siab ntawm koj thiaj li ib lawm mas, niag tsov tom ntawm koj koj twb mob kav tes ib zaug lawm na, kuv hais rau koj na. Tam sim no ces kuv yeej tsis yuav koj ua txiv li los, es koj twb tau koj tus poj niam ko lawm ces koj kav tsij yuav koj tus poj niam ko xwb na, koj hlub ces hlub, koj tsis hlub ces koj tuag ntag ho, kuv qhia kom nws muab koj tua ntag ho. Tso na, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tseem hais koj rau kuv thiab na, kuv tsis yuav nws na. Txiv, es nyab lawv twb tias nej rov qab coj mus no, cas nej tsis muab nws cia tod nej coj los ua tsi na? Me tub, thaum peb coj los los ntsuag ruam na, tseem hais ob tug thiab na. Laus no kuv tau pom ob tug nyiaj na, nws xav yuav koj niam thiaj rov qab los xwb. Ntuj, nws tsov tom nws ntsej muag dev, xyov yog nws xav yuav kuv los yog yuav koj, leej twg hais kom koj pais zij na, luag nyob luag vaj luag tsev koj mus muab luag zij los na, es ua cas tsis muab tau pob muag ntsuab xiab li ko thiab. Li cas thiaj tsis ntaus na? Ib los txog twb tsis yog tus kuv hais no ces kuv tsis muab tau kuv xav tib nrig rau xwb na. Txawm yog zoo li ko ntag, es tam sim no los thiaj tsis txaus siab rau koj es lawv thiaj yuav koj ntag, nws ntsej muag ruam. Ua, koj tsis hais tsis koj na, kuv lub hom phiaj na, xav tau tus luag xiav xij xwb na, coj los txog koj tuag kev sawv ntsuag xwb na, tsis yog nws ntsej muag ruam lawm na. Niag tsov tom ntawm koj ces koj lub hom phiaj ces nrhiav kev tuag xwb los mas, koj niam muaj ib lub hom phiaj zoo zoo qhov twg na, zoo mus koj ces koj tsis tau koj lub hom phiaj lawm a. Tsis yuam kev xwb na, koj paub na tus hluas nkauj, kuv hais ntawd na, xiav xij xiav xij na, nyob hab tus suaim xwb na. Koj sim ntsia hais tias koj lub ntsej muag zoo li cas thiab koj sim ntsia tias koj yog neeg ruam los neeg ntse koj thiaj mus tau cov zoo li cas xwb no na. Dhau ntawm kuv tus no lawm ces kuv hais rau koj tias koj tsis tau tus poj niam zoo lawm na na. Tsuas tim koj lub qhov ncauj koj ntag no, hais lus tsis zoo thiaj yuav tau niag ruam ruam no ntag mog. Koj tseem yuav hais tias tim kuv lub qhov ncauj no hais lus tsis zoo koj thiaj yuav tau cov tsis zoo. Niag ntsej muag ntawm koj, koj ua qhov twg los ua qhov puas, ua qhov twg los qhov puas xwb na, koj paub tias lub qe nyob ntawm koj tes ces tsawv qhov twg los ib tag xwb na. Cav mus cav los los qhov qub xwb ces tsam no twb tsaus ntuj ces coj tus niam yau pob tsuas los nrog koj pw na, kuv tsis nrog nws pw li na. Koj tseem hais li ko rau kuv thiab puas yog? Poj Awb, tam sim no ces koj yuav tau Caj Siab ib lawm ces koj kav tsij noj nrog Caj Siab ib na. Koj tsis ua li ntawd ces Caj Siab tsis hlub koj, koj kav tsij puag kiag Caj Siab li no tag na, es Caj Siab thiaj hlub koj na. Txhob ua rau kuv, koj tus neeg ntawm ko na, koj tseem txwj pob tsuas ntawd rau kuv thiab, npam koj ntag los. Xyov yog yuav npam kuv los xyov yog npam niag ntsej muag ntawm ko lauj. Tsis ua ib leej txiv zoo ces ua li ko ntag los mas. Kuv hais rau koj hais tias, yog hais tias tseem dhau tus ntawm no thiab ces koj tseem yuav ib tug ntxiv thiab ces koj phov siav tuag xwb na mas. Niam, cov no nws twb tsis kam rov qab ces cia txiv yuav txiv mas. Niam tij, yuav tsis yuav, Txawj Npha twb yuav ces cia ib ntus seb yuav ua li cas. Yog los mas Txawj Npha, tsam no koj twb yuav ces coj pais hauv tsev mas. Nws tsov tom na, yuav nrog koj niam tij xwb. No txog kuv ces kuv tsis quav ntsej nws li ha. Cov me nyuam, koj txiv tej hauj lwm quas ntxi no ces niam muaj qab hau li os. Tsis tham mloog koj txiv hais li na, koj txiv ua cas koj txiv ua koj txiv na, kuv tsis xav tham tej quas ntxi no, koj tsis los hauv tsev. Tij laug, tsis tau hais ntau li, koj tsis coj mus hauv tsev xwb no mas. Yog mas Txawj Npha, coj pais. Coj tsis ntshe coj xwb, coj mus rau koj niam tij xwb, coj li. Coj mus rau koj niam tij xwb. Ntsej muag ntxim ntxub no, txaus ntxub tag sim neej li ua lub neej laus laus li no. Ntuj, qhov no tsis ua ces qhov tod ua, qhov tod tsis ua ces qhov pem ua xwb, kuv ntxub thiab thuam dhau, tsis ntshaw ua txiv li ntag lauj. Ces yuav tsawg tus los kav tsij yuav mas, txhob vam tias ntshe yuav tus laus ntawd los rau kuv. Tseem hais tias kom coj rau kuv kom los nrog kuv pw. Yus twb xav pw yus thiaj li mus yuav ntag los. Ntsej muag ntxim ntxub no mas kuv mas ntxub tshaj plaws, npau taws dhau ces tsis thab ua lwm yam li na. Khwv los niam muaj nqis dab tsi rau lub neej no cas, xuab tag sim neej li. Yuav kav tsij yuav, yuav tsawg tus los kuv yeej tsis khuv xim li ntag, ntsej muag mob khav cees. Txiv, tsam no na, koj twb yuav tau niam yau lawm ces coj niam yau mus da dej thiab nrhiav koj lub cov rau niam yau hnav na. Niam twb tsis nrog koj pw lawm na, koj coj niam yau mus nrog koj pw na. Me Xaiv Tuam, kuv niam thab thab li, nws da tsis da los kav liam nws, thiab nws mus nrog koj niam pw los kav liam nws, mus pw kuv tod. Txawj Npha lauj, txhob ua ko lauj. Pliag nws qhia nws cov neej tsa ces koj poob nyiaj ntau no ho. Yog los mas tij laug. Koj ntsej muag ruam koj na, koj tseem mus qhia ntawd kom kuv poob nyiaj ntau ces kuv koj ntaus ntag ho. Txiv, koj txhob hais li ko lauj, koj nyuam qhuav coj nws los xwb, koj twb muab nws ntaus sab ko, yeej tsis koj poob nyiaj ntau no ho. Txiv, koj tseem hais dab tsi li ko rau nws thiab na? Ib pliag ces nws hais ob peb twb tuaj thiab ces seb txiv Vam Tub nej ua cas na, nej cov mus zij nws los na. Xaiv Tuam, huab tais, yawm yij neb twb tuaj hais kuv lawm, kuv twb tsis kam mus, tab sis koj txiv nkawd tuaj hais kuv tias muaj dab tsi los nkawd mam lav no kuv thiaj nrog kuv mus xwb na. Tus kuv hais ntawd na, tsis yog tus no na, yog tus hluas na. Tuag ces tuag xwb. Txiv, nws piav ko ces yog koj tsis kam nrog nws pw ces nws muab koj ntaus thiab, koj tsis kam thev nyiaj ntau nws ces nws tuag koj lav ntag ho. Tij laug, yuav tsis yuav, koj twb yuav ces koj kav tsij hlub xwb los mas. Yog mas txiv, koj cia li hlub xwb na, yog tias koj tsis hlub ces koj tsis teeb meem xwb ho, koj twb thab tau tus poj ruam no na. Tseem nej hais no kuv tsis kam li. Nyob nws hauv tsev no, nyob nws. Ua nyab Xaiv Tuam, txiv coj nws los txiv ua no yuav ua cas na? Mus Zaub Ris, cia nyab wb mam li hais nws os. Me tub, nej kav tsij nrhiav khaub ncaws rau nws hnav, nws mus da dej, nws yuav mus nrog koj txiv pw na, nej xav li ko. Ua li mas txiv Vam Tub, mam li hais kom nyab nrhiav. Niam tij, ib pliag koj da dej tas ces koj mus nrog Txawj Npha pw na. Niam yau, pais kuv nrhiav khaub ncaws koj hnav, noj hmo tas koj mus nrog txiv pw. Nyab, ib ntsis neb mam nrhiav khaub ncaws rau txiv tus niam yau hnav wb mus tsev os. Ua li os, wb mam li nrhiav. Xaiv Tuam, ntshe Vam Tub wb yuav pais tsev os, ib pliag nej coj nej niam yau mus nrog koj txiv pw hauv txaj na. Li ntawd, pais tsev. Yij cia li pais neb ho tuaj. Niam yau, pais kuv muab khaub ncaws koj hnav mus da dej. Mas yog cas lus tseem coj tau niag poj ruam no los thiab, nyuaj siab nyuaj siab xwb os. Qab ua cas li. Yog tias nrog niag poj ruam no pw xwb ces kuv yeej nrog tus niam loj pw lawm os. Niag poj ruam no na, ruam ntawd na tseem yuav nyiaj ob tug thiab na, kuv yuav ua cas li los? Tib tug laub li yus niam xwb, twb xav nrog pw na. Yus tus kiag poj niam loj ntawd na yus twb tsis xav nrog pw na. Npau taws dhau ces no yog tsis da dej li. Xauv qhov rooj ntawd ces pw no xwb. Ua cas nyuaj siab tag npaum no los, tseem mus yuam kev thiab mus ruam ntawd los thiab cas tsis tau tus yus lub siab xav li os. Mas ua li cas qhov twg los xoj xoj xwb ne, tsis tau mus saib saub. Niam yau, es niam twb tsis kam txiv nrog niam pw ces txiv pw lub txaj no, es coj koj nrog txiv pw. Txiv, txiv. Ua li cas nyab? Es qhib roj, niam yau da dej tas, kuv coj niam yau los nrog koj pw. Ua nyab, coj nrog koj niam pw na, neb tsis coj los hauv no xwb ces kuv ntaus no. Txiv, txhob ua li ntawd, tsam plig tsaus ntuj niam yau mus tej yam tsis zoo ces koj laib lav ntag ho. Tsis tau na, koj piav rau nws tias kuv tsis pub nws nrog kuv pw na. Niam yau, txiv tsis kam koj nrog txiv pw, koj mus pw tod. Cia li hais kom nws pw tod no na. Neb tseem coj los no ces kuv ntaus kiag no. Txiv, nws twb tsis kam ne, koj kav tsij qhib qhov rooj saib yuav ua cas. Nyab, kuv tsis qhib li os, tsam qhib nws nrog kuv pw no ces kuv tuag kuv tsuas neb txiv no. Niam yau, txiv tias koj mus ces txiv tuag ias no a, seb koj yuav ua cas. Kav tsij piav rau nws tias kuv tsis kam no na, tsis coj pw tom koj na. Niam yau, txiv chim li ces hmo no koj mus pw tom sofa tod ib hmo, lwm hmo mam kom txiv nrog koj pw. Nyab, tseem neb nyiam nyob koj ib hmo los kuv tsis qhib ntag na. Txiv, es niam yau twb tsis kam li ne, yuav ua cas na? Nws tsis kam nws tseem los no thiab ces kuv tsuj kom nws tuag kiag xwb no. Txiv, koj tsis kam ces koj kav tsij tawm los hais xwb mas, koj tsis tawm los ces ib pliag muaj teeb meem ntag hos. Mas nws tsij mus tom koj na, tseem tsis kam thiab. Kuv mam coj nws mus nrog koj niam pw sub. Kuv twb hais rau koj tias kuv tsis kam koj nrog kuv pw ne, tsuj nrog niam loj pw ne. Koj nrog niam loj pw na. Nyab, los koj niam sab. Niam, niam, qhib roj. Cas na nyab? Tso tus no nrog koj pw na. Mas koj tseem hais tias coj niam yau los nrog kuv pw. Koj twb yuav na, kav tsij nrog koj pw ntag na, mus nrog thaub pw na, mus nrog thaub pw. Mas koj tus neeg no, niam yau, tuav kiag sab tod koj tus txiv lawm na, peb mus nrog thaub pw. Kav tsij mus na niam yau, kav tsij coj mus nrog txiv pw na, mas tus neeg no. Kav tsij tuav kiag tes nrog koj pw xwb. Kav tsij mus na, nws twb tsis nrog kuv pw ntev lawm na, kav tsij coj mus nrog koj pw, mas tus neeg no. Niam, nej txhob sib ntaus na, niam. Kav tsij ceev ntsej. Tsov tom no, pom xeeb mus yuav tau niam yau no es tseem ua nyuaj mus no a. Tseem coj los nrog kuv pw dab tsi thiab? Yuav ua ntshaw ces nrog kuv pw ntag los. Ntsej muag dev no na. Tsov tom no. Txiv ua cas tsam txiv ntaus niam yau ne? Nyab, nws tseem ntaus thiab ces nws tuag xwb los mas. Tsov tom no nws twb mus coj los los, nws tseem ntaus thiab na. Kav tsij yuav pw kav tsij mus pw. Tsis quav ntsej nws los.